Atsız Astroloğun bu haftaki bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde astrolojide psikolojik komplekslere bir giriş yapacağız. Kompleksler nedir? Nasıl oluşuyorlar? Bunları psikolojiden de destek alarak astrolojik bir çerçeveden inceleyip bazı gruplamalara bakıp bu gruplamalardan özellikle birini daha derin bir şekilde masaya yatıracağız. İnsan merkezli astroloji çerçevesinden yola çıkıp yine Dane Rudhyar'ın psikolojik kompleksleri nasıl astrolojik olarak incelediğine bakacağız. Tabii bu alanı çalışmış psikologlardan da faydalanacağız. Dane Rudhyar, Psikolojik Komplekslerin Astrolojik İncelenmesi kitabında astrologlar dahil çoğu insanın bir kompleksin ne olduğu, nasıl oluştuğu veya bir insanın içinde kök salıp kalması için neyin gerçekleşmesi gerektiği konusunda gerçekten net bir kavrayışa sahip olmadığını belirtiyor. Gündelik kullanımla gerçek anlayış arasındaki o boşluğu kapatmaya çalışmış. Biz de bugün bu boşluğu biraz kapatmaya çalışacağız. Okey, kompleks nedir? Kavram Carl Jung'a ait. Tam olarak icat etmemiş olmasına rağmen yine de en çok geliştiren kişi o diyebiliriz. Jung'un tanımı üzerine biraz durmak gerekiyor. Çünkü Rudhyar da bunu başlangıç noktası olarak kullanıyor kendisi astrolojik incelemesine girmeden önce komplekslerin. Jung kompleksleri bilinçten yalıtılmış, keyfi ve özerk bir şekilde işleyen, bilinçaltının karanlık bölgelerinde kendi hayatlarını süren ve her an bilinçli eylemleri engelleyebilen ya da ilerletebilen psikik içerik grupları olarak tanımlıyor. Okay. Yani bir kompleks kötü bir anı değil. Hassas bir konu ya da işte bir alışkanlık değil. Kompleksler bilinçli yaşamın ana akımından koparılmış ve yer altına itilmiş fikirlerin, duyguların, işte duyumların, duyularımızla aldığımız şeylerin ve anıların bir araya geldiği bölünmüş bir parça. Orada uyumuyor, yaşamaya devam ediyor kendi başına bir organizma gibi. İşlemeye devam ediyor. Bizim algılarımızı, seçimlerimizi ve tepkilerimizi etkiliyor. Tam da önümüzdeki şeye özgürce ve rasyonel bir şekilde yanıt verdiğimize inandığımız anlarda bizi kontrol ediyor. Kar topunu düşünün. Bir kompleks de belirli bir deneyimle başlıyor. Tek bir şey, tek bir an. Daha sonra benzer deneyimler biriktikçe her biri rasyonel olsun ya da olmasın ilkiyle özdeşleştirilerek güç ve ivme kazanıyor. Merkezdeki bu psikik içerikler katılaşıyor ve esneyemez bir hale geliyor. İlgili duyguları, anıları, çağrışımları da sürekli kendine çekmeye devam ediyor. Bir noktada bu küme artık bizim onu bilinçli olarak etkinleştirmemize ihtiyaç duymayacak kadar büyük bir kütleye ulaşıyor. Yani yarı özerk bir şekilde çalışıyor diyebiliriz. Belirli türden deneyimler, işte örneğin bir ses tonu, bir ilişki dinamiği, spesifik bir başarısızlık kategorisi bunu aşağıdan otomatik olarak tetiklemeye başlıyor. Herkesin kompleksleri var. Jung'un kendisi de komplekslerin mutlaka işte bir aşağılık durumu ima etmediğini söylüyor. Bunlar yalnızca birleşmemiş, özümsenememiş, çatışan bir şeylerin var olduğunu gösteriyor. Belki bir engeldir ama belki de daha büyük çabalara hatta yeni başarılara giden bir uyarıcı bile olabilir. Kompleks karakterimiz hakkında verilen bir hüküm değil. Psikik hayatın yani psikolojik benliğimizin bir gerçeği. Kişisel tarihimizin bir yerinde bir şeylerin tam olarak sindirilemediğine dair bir sinyal. Peki bunlara ne sebep oluyor? Jung, kökenin genellikle duygusal bir şokta bulunduğunu ve muhtemelen kişinin kendi bireysel doğasının bütününü kabul etmesinin imkansız görünmesine dayandığını öne sürüyor. Temel mekanizma şu. Psyche'deki kişilikteki hayati bir noktaya egonun anlam ve kimlik duygusunu üzerine inşa ettiği bir merkeze bir darbe vuran bir olay gerçekleşiyor. Bu merkez zarar gördüğünde veya yıkıldığında işte kayıp, hayal kırıklığı, ihanet ya da basit bir ya da tesadüfi bir şey bile olabilir. Bu şok tüm iç yapıya yayılıyor. Burada ilginç bir şekilde Rudhyar Jung'dan biraz daha ileri bir şeylere gidiyor. Yani Jung biraz daha çalışma mekanizmasına bakıyor. Rudhyar daha pratik bir yerden yaklaşımları var. Diyor ki önemli olan olay değil diyor. Önemli olan olaya verilen tepki diyor. Hiçbir şok
kendi başına bir komplekse neden olmuyor. Aynı kayıp, aynı aşağılanma, aynı kopuş iki kişiyi tamamen farklı şekillerde etkileyebilir. Birinde kompleks bırakırken diğerini, yani bu kişi yaralanmış olsa bile nihayetinde güçlendirebilir. Bu insan merkezli astrolojide, yani bence genel olarak da olabilir bu, bir doğum haritasının ortaya çıkarabileceği şey kişiliğin sinir merkezlerinin doğası. Hangi işlevler zayıf noktaları oluşturuyor ve bu zayıf noktalar ne zaman tetiklenebilir, bunları haritada görebiliriz. Ama haritanın yapamayacağı şey bir kompleksin gerçekten oluşup oluşmayacağı ya da işte herhangi bir krizin sonucunun ne olacağı. Bunlar haritanın tek başına ölçemeyeceği bir şeye bağlı çünkü. Kişinin bu deneyimi içeriden nasıl karşıladığına. Yani bilinen bir doğum saati olmadan, evlerin başlangıçları, hani doğum haritasındaki evlerin başlangıçları olmadan bir kişinin psikolojik krize karşı oryantasyonunun anlamlı bir analizi pratik olarak imkansız diyor. Çünkü bu alçalan, yükselen, işte tepe dip noktalar, bunlar oryantasyonu belirliyor kişinin. Kompleksler temelde travmatik olayların bir ürünü değildir diyor Rudyard. Bunlar hayata karşı belirli bir tutumun ürünü. Şöyle anlatabilirim. İnsan varoluşunu öncelikle güçler arasındaki bir yarışma olarak anladığınızı hayal edin. Bir tarafta siz, sizin iradeniz, arzularınız ve egonuz var. Diğer tarafta da dünya var, işte diğer insanlar, koşullar, doğanın kendisi var. Ve bu bakış açısına göre olan her şey bir çarpışma. Bu ikisi arasında bir çarpışma. Sizin gücünüz galip geldiğinde güçlüsünüz. İşte galip gelmediğinde ise zayıf ve eksik ve işte kaybetmişsiniz. Yani bu senaryoda hayatın ölçüsü gerçekliğe karşı aldığımız galibiyet mağlubiyet kaydı. Dünyada bu mercekle hareket ediyorsa birisi, o zaman her yenilgi yetersizliğin bir kanıtı olarak kaydediliyor. Ve bu yenilgiler biriktikçe, her biri bir öncekinin hatırasına eklendikçe bu kanıtlar bir yenilgi duygusu oluşturarak katılaşıyor. Bu duygu henüz başlamadan bir sonraki deneyime nasıl yaklaşacağımızı belirliyor. Daha onunla yüzleşmeden yenilmiş oluyoruz yani. Artık karşımızdaki gerçekliğe tepki vermeyi bırakmış ve bunun yerine kompleksimizin ona yansıttığı imaja tepki vermeye başlamış oluyoruz. Bir tekne örneği var. Birkaç bölüm önce başka bir kontekste kullanmıştım. Bir adamı düşünün teknesinde. İşte bir fırtına kopuyor. İşte direği, yelkeni rüzgarla paramparça oluyor. Ucu ucuna varıyor limana. Bu kişi objektif olarak yenilmiştir. Fırtına onun teknesinden daha güçlüydü ve böyle olmaya devam edecek her zaman bu. Ama acaba adamda subjektif bir yenilgi duygusu oluştu mu? Fırtınalara ve denize karşı yenilgiyi kabullenmiş bir tutum mu gelişti? Bu tamamen o karşılaşmanın ne için olduğunu nasıl anladığına bağlı. Eğer meselenin kendi gücünü fırtınanın gücüyle ölçmek olduğunu inanıyorsa bu karanlık bir tablo ve öyle kalacak. Yani doğa bu maçı her seferinde kazanacak ve kişi bunu biliyor. Ama eğer o karşılaşmayı farklı şekilde anlıyorsa, yani kendi içsel yaratıcı güçlerini harekete geçiren, işte içindeki beceriyi, dayanıklılığı ve işte o öz bilgiyi e, büyüten bir vesile olarak görüyorsa, ne kadar hırpalanmış olursa olsun bu tecrübede içsel olarak yenilmemiş oluyor. Yani objektif olarak hırpalanmış olabilir ama subjektif olarak fırtınanın önceki halinden daha fazlası. Bununla neredeyse birebir örtüşen bir öğreti var Budizm'de. Bir suttada bu da bir insanın acıyla iki farklı biçimde karşılaşabileceğini anlatıyor. O eğitilmemiş, eğitilmiş diye bir ayrım yapıyor. İşte az önceki örnekteki iki ayrım gibi. Eğitilmemiş diyor, eğitilmemiş sıradan birisi acıyla temas ettiğinde üstüne bir şeyler ekliyor diyor. İşte telaşlanabilir, işte bitap düşer, yakınır diyor. Yani fiziksel acı geliyor, buna direniyor. Bu direnç zaten gizli olan örüntüleri harekete geçiriyor kişideki ve iki deneyime yol açıyor. İki ok diyor, iki ok örneğini kullanıyor. Birinci ok, kimsenin reddedemeyeceği şey, işte acı veren olayın kendisi. İkinci ok, üstüne yığılan zihinsel acı. Direniş, çaresizlik hissiyatı. Eğitilmiş biri de
ilk oku tecrübe ediyor. Bu işte ona uyuşukluk yok buna karşı ya da işte o da tecrübe ediyor acıyı yani. Ama ikincisini kendisine vurmuyor. Fiziksel acıyı üstüne katmanlanan zihinsel acı olmaksızın yaşıyor. Ve Buda'ya göre bu fark işte bağımlılığı özgürlükten ayıran fark. Yani Rudyard'ın da hayata karşı pozitif tutum dediği şey zorlukların ve kayıpların yokluğu değil. Bu hayat vurgusunun güce karşı güç yarışmasından uzaklaşması ve bu mücadele aracılığıyla içsel yaratıcı güçlerin aşamalı olarak gerçekleştirilmesine yönelmesi. Bu oryantasyona sahip birisi yenilmiş ve hırpalanmış olsa bile bu deneyimle öğrendiğini ve büyüdüğünü hissedebildiği sürece bir yenilgi duygusu edinmeyecek. Yenilgi gerçek ama bunun aracılığıyla büyümek de gerçek. Asıl soru işte bu ikisinden hangisi bir sonraki karşılaşmayla olan ilişkimizi organize edecek? Bu senaryoda özgüven sonuçlar hakkında kesinlik sahibi olmak değil ve bilmek değil ne olacağını. Her yeni krizi bir yaratıcılıkla karşılama yeteneğinden bahsediyoruz. Kazanmak için değil, durumu ne gelirse gelsin bunu karşılayabilmek, onunla ortada buluşabilmek için ve bu buluşmaya yaratıcı bir şey katmak için. Ve komplekslerin aşındırdığı şey işte bu kapasite. Yani kişinin kendi içsel kaynaklarını duyduğu temel güven. Ve nihayetinde iyileşmeler de bu alandaki bunu geri kazandırıyor bize. Şimdi Rudyard'ın çerçevesinde biraz daha derine inelim. Komplekslerin spesifik haritasını çıkarmadan önce kişiliğin temel işlevlerini belirliyor. Herhangi bir organizmanın işte birkaç temel fonksiyonel aktivitesi var ve her bir aktivite o organizmanın varlığı için gerekli olan gereksinimlerden bir tanesini karşılıyor. Fiziksel düzeyde bunlar işte nefes almak, işte dolaşım, sindirim, üreme gibi şeyler. Psikolojik düzeyde işte dürtü gibi şeyler var. Ve bu dürtülerden 4 tanesini tanımlıyor Rudyard. Bir, belirli bir varlık olma dürtüsü. İkincisi, bu belirli varlığın karakteristik formunu koruma dürtüsü, devam ettirme yani. 3, onu yeniden üretme ve üreme dürtüsü. Ve son olarak da onu bir amaca göre dönüştürme dürtüsü. Bu dürtülerin her biri bir gezegen grubu, genelde çiftine karşılık geliyor. İşte bu dönüştürücü dürtü dediğimiz son dürtü, bunlar Uranüs, Neptün ve Plüto. Üreme ve yaratıcı dürtü, Mars ve Venüs. Koruma ve sosyal dürtü, Jüpiter ve Merkür. Ve hepsinin temelinde yer alan dürtü de belirli sınırları olan ayrı bir bireysel benlik olma dürtüsü. Bu da Satürn ve Ay. Bu dürtülerin herhangi birisi aracılığıyla enerjilerimizin salınımı ne zaman engellenirse veya kesilirse, yani ne zaman temel bir işlev tıkanırsa komplekslerin oluşumuna yol açabilecek koşullar ortaya çıkıyor. Her dürtü kronik olarak engellendiğinde kendi psikolojik zorluk ailesini üretiyor. Bu bölümün geri kalanında da ilk ve en temel aileyi konuşacağız ve bunlar da Satürn ve Ay işlevi. Rudyard bunu herhangi bir spesifik bireyselleşmiş varoluşun kök işlevi diyor bu Satürn ve Ay ikilisine. Satürn ne? Satürn form ve sınır prensibi. Beni o değil de ben yapan şey, yani başkası değil de beni ben yapan şey. Egonun yapısını inşa ediyor, kişiliğe iskeletini veriyor, içerisiyle dışarısı arasındaki çizgiyi çekiyor. Ay da organik adaptasyon prensibi. Satürn'ün tanımladığı formun içinde akışkan ve duyarlı kalabilme yeteneği. Birlikte bireysel varoluşun temel dinamiğini oluşturuyorlar. İşte ben belirli bir varlığım ve sürekli değişen bir dünyada o varlık olarak yaşayabilmeli, nefes alabilmeli ve hareket edebilmeliyim. Sağlıklı bir Satürn-Ay dinamiği şu anlama geliyor. İşte belirgin ve tutarlı bir bireysel formum var ve onun içinde canlı ve duyarlı kalabiliyorum. Sağlıksız bir dinamikte de form hapishaneye dönüşüyor. Yani
Yeni durumlara, durumun aslında ne gerektirdiğine bakmaksızın aynı katı, önceden belirlenmiş tepkilerle yanıt vermek. Bazı tipik deneyimlere verilen tepkiler, dış koşullar, yaşam ihtiyaçları tamamen değişmiş olsa bile aynı katı yollar izleniyorsa eğer, Satürn işlevi ayın adaptasyon işlevini ezmiş demektir. Canlı, gelişen bir şey olması gereken karakter bir compulsion'a, böyle spesifik bir yöne doğru bir ağırlığa dönüşerek kireçlenmiştir. Peki bu dengesizlik nasıl oluşuyor? İlişkiler yoluyla ve özellikle en erken ilişkiler yoluyla. Ebeveynler de bunun içerisinde işte. Her çocuk her iki işlevi de potansiyel olarak taşıyarak doğuyor. Yani hem Satürn fonksiyonunu hem de işte Ay işlevini. Ancak potansiyel beslenme gerektiriyor. Bu işlevlerin çevredeki canlı örneklerle uyarılması ve beslenmesi gerekiyor. İnsan hayatının en erken evresinde bu örneklerin birincil kaynakları kişi olarak değil de işlev olarak baba ve anne, yani bu figürü, bu rolü dolduran herhangi bir şey veya kişi. Rudyard her iki ebeveynin de yerine getirmesi gereken 3 temel rol tanımlıyor. Dünya ile çocuğun güçleri arasında aracı olmak, etkili insan davranışlarının bir örneği olmak ve bir koruyucu olmak. Aracı rolü çocukla işte dış dünya arasında durmak. Bu hani dışarıda hala metabolize edemeyeceği kadar geniş ve hızlı olan bir dünya var. Bunun arasında arasında olmak. Ebeveyn gerçekliği önceden sindiriyor. İşte kendi varlığından süzüyor ve yönetilebilir parçalar halinde ulaştırıyor çocuğa. Nasıl işte bazı hayvanlar yavrularına çiğneyip veriyorlar yiyeceği. Burada işte gerçekliği e, kendi süzgeçlerinden hani ebeveynlerin vermesi. Tüketilebilir halde. İkinci rol işte örnek rolünde de işte bir insanın nasıl işlediğini, işte hayal kırıklığını nasıl karşıladığını, çatışmayı nasıl yönettiğini, dünyada nasıl bir yetkinlik ve zarafetle hareket ettiğini gerçek yaşam davranışıyla sergilemek çocuğa. Çocuklar bunu öğretilerek değil, izleyerek öğreniyorlar. Son olarak da koruyucu rolü var. Burada da çocukla hayatın sert köşeleri arasında bir tampon görevi sağlamak yine. Ee, Kendi çocuk Satürn ve Ay işlevleri hazır olmadan ezilmesin. İşte kendi hızında kademeli olarak gelişebilsin diye. Ebeveynler bu 3 rolü tatmin edici bir şekilde yerine getirdiğinde çocuğun Satürn ve Ay işlevleri başarılı bir şekilde gelişmelerini sağlıyorlar. Bunu herhangi bir nedenden başaramadıklarında bu işlevleri stres altında ve destek olmadan büyümeye zorluyorlar. Baba çocuk için Satürn prensibini somutlaştırıyor. Sağlamlık, işte katılık, otorite, yapı, güvenilir sınırlar. Çocuk gerçek babasıyla olan deneyimi yoluyla baba imajı dediğimiz şeyi kademeli olarak inşa ediyor. Dünyada otorite ve bireysel karakterin nasıl işlediğine dair bir şablon oluşturuyor. Anne de Ay prensibini somutlaştırıyor. İşte adanmış, duyarlı bir bakım, çocuğun ihtiyaçlarını karşılama yeteneği, sıcaklık, tanıdık olan iç dünya ile dış dünya arasında bir aracı işlevi görmek. Bunun aracılığıyla da çocuk bir anne imajı inşa ediyor. Dünyaya işte nasıl yaklaşabileceğine dair bir şablon. Bunlar illa bu imajlar, yani gerçek ebeveynlerin tam fotoğrafları değiller. Bunlar çocuğun ebeveynlerine verdiği tepkilerden inşa ettiği, onlarla olan deneyiminin kalitesiyle şekillenmiş kurgular. Ve bir kez inşa edildiklerinde çok güçlü mercekler haline geliyorlar. İşte baba imajı otoriteyle ve yapıyla her karşılaşmada etkinleşiyor. Anne imajı da işte beslenmeyle, aidiyetle, bilinmeyen adaptasyonla, işte dünyanın güvenli bir yer olup olmadığına dair temel sorularla her karşılaşmada etkinleşiyor. Rudyard'a göre bu imajlardan birisi gelişmemiş kaldığında, yani karşılık gelen işlev sevgiden mahrum kaldığında ilginç bir şey oluyor. Bu işlevin olması gereken yerde bir boşluk oluşuyor. Doğa da boşluktan nefret eder diyor ve bizim benliğimiz de bunun çok farklı değil. O yüzden bu boşluk başka bir işlevi bu boşluğu telafi edebilmek için anormal bir şekilde aşırı gelişmeye zorluyor. Yani anne imajı baba imajını tamamen gölgede bırakacak kadar ısrarcı olabiliyor ya da tam tersi. Her iki imaj da bazen
temas eksikliği nedeniyle gelişmemiş kalabiliyor. Burada da işte başka bir işlev bulunuyor, onunla doldurulmaya çalışılıyor. Her iki durumda da bir fonksiyonel dengede bir hata var. Ve burada kişi işte daha az hangi işlev daha az gelişmişse bunun kullanılmasını gerektiren bir yaşam durumuyla karşılaştığında kendisini yetersiz buluyor. Yani kullanılabilir dinamik güçten yoksun, olayı odaklanmamış bir irade veya olgunlaşmamış bir duygusal tepkiyle karşılamak zorunda kalıyor. O zaman da eğilim ne oluyor işte? Negatif ve yenilgi odaklı bir tutumla yaklaşmak. Burada ezici derecede güçlü bir güçle yüzleşen zayıf bir güç var. Burada deneyim yoluyla kendi bireyselliğini geliştirmeye de odaklanamaz. Tek görebildiği şey iki dengesiz güç arasında bir yarışma ve hangisini kaybedeceği zaten bariz. Burada Fritz Kunkel'in primal, ilkel, birincil biz diye bir kavramı var. Ona başvuruyor. İşte bu kavrama göre bebeğin orijinal durumu bir özdeşleşme durumu. Yani işte bir ego yok, ayrı bir benlik yok. Anneyle ben bir biz var yani. Hani her şeyle bağlı olma hali. Burada yavaş yavaş ne oluyor? Bu birlik bozuluyor yaşadıkça. Çocuk ayrı bir benlik haline geliyor. Ve bu an işte o birincil bizin çöküşü. Ve işte bu düşünceye göre bu bizin, birincil bizin çöküşü bir insan hayatındaki en önemli psikolojik krizlerden bir tanesi. İşte tüm geri kalan hayat bunun nasıl metabolize edildiğine bağlı. İlginç bir şekilde Budist düşünceyle de ben benzettim en azından. Orada işte sabit ve ayrı bir benlik illüzyonunun ortaya çıkışından bahsediliyor. Burada bilinç işte ben buradayım, ben varım ve ben ve dünya diye bir inançın etrafında organize gerçeklik. Hem Kunkel hem de Budizm'de işte bu korkunun, acının hep kendini organize etmeye başladığı yer burası. Bir ayrılık hissiyatı, ayrı bir benlik, kaybedilebilecek bir benlik ve en erken kompleksler işte bu temel korkudan, ayrılığın doğurduğu ve ayrılığa yol açılmasının hatırasından doğuyor. Anne gerçekten oradaysa eğer, fiziksel olarak güvenilir ve duyarlıysa bu kopuş özümsenebiliyor. Yani okey olunabiliyor bununla. Çocuk çünkü bu olması gereken bir şey hani varlığın kuralı. E, Çocuk bu senaryoda işte bireysel benliğine, kendi tecrübesine dünya düşmanca hissettirmiyor düşüncesiyle bir güven taşıyarak geçiyor. Ama eğer anne mevcut değilse, işte korkmuşsa, tutarsızsa, burada anne imajı biraz daha negatif oluyor. O zaman çocuğun hayata adaptasyon işlevi negatif hale geliyor. Yani yaşam deneyimlerine yenilgiyi kabullenmiş bir tutumla, korkuyla veya işte daha sonra bazen saldırganlıkla yaklaşabiliyor. Zaten kendisini hayal kırıklığına uğratacağına karar verdiği bir dünyaya karşı bir önleyici bir mekanizma. Baba imajı biraz daha geç giriyor devreye. Satürn işte ilk 7 yaşımız 6-7 gibi ilk karesini yapıyor natal doğum haritamızdaki Satürn'e. İlginç bir şekilde bakın Satürn'de kemikler, dişler falan hep Satürn'dür ve bunlar işte süt dişlerinin yerine işte kalıcı dişlerin gelmeye başladığı zamandır ilk karesi Satürn'ün. Bu zamanlar işte baba imajı biraz daha bu baba imajının girmeye başladığı zamanlar. Bu dönem çocuğun işte evin ötesindeki dünyaya ciddi şekilde ilk adımlarını atmaya başladıkları zamanlar. Şöyle bir ayrım da var kadınlarda. Bir kadının haritasında baba sadece Satürn'ü değil Güneş'i de aktive edebiliyor. Çünkü gerçek baba genelde çocuğun erkeksi olanla, erkeksi o figürle ilk karşılaşması. Yani bir kadının babasıyla olan ilişkisinde Güneş ve Satürn arasındaki fark hangi kompleksin aslında devrede olduğunu anlamaya çalışırken çok önemli. Şimdi bir anne kompleksinden biraz daha bahsedelim. İşte nedir genelde düşünülen şey? Anneye aşırı bir bağlılık, işte bağımlılık, bireyselleşememe ve bu bir versiyonu ama aynı şekilde anneye yeterince sahip olmamış bir kişideki bir anne kompleksi de var. İşte hayatını bu eksikliğin ürettiği içsel boşluğu doldurmaya çalışarak geçiren birisinden bahsediyoruz. Bir de annesine derinden kırılmış ve kızgın olan birindeki anne kompleksi. Yani her üç versiyonda da ortak nokta bağlılık değil bakın. Ay işlevinin az gelişmiş olması.
Yani içsel adaptasyon kapasitesi ve hayata güvenle yaklaşma yetisi körelmiş. Sonuç hepsinde aynı. Kişi hayatın taleplerini ezici bir güç karşısında zayıf bir güç olarak karşılıyor. Bu Rudyard'ın metnindeki belki de en ilginç kısım merceği astrolojinin kendisine çevirmesi. Diyor ki eğer anne rehberliğine duyulan tatmin edilmemiş bir özlem soyut bir imaja aktarılırsa her türlü kolektif yapıda vücut bulabilir. İşte bu bir vatan olabilir, vatan toprağı, işte deniz olabilir, işte kilise olabilir, işte kişiye güvende hissettiren bir siyasi parti olabilir. Yani astrolojiye duyulan inanç bile soyut bir anne imajını temsil edebilir. Astrolojinin kuşatıcı annenin yerine geçmesi. Ee, Hayatın kaosuyla kendi kapasitesini geliştirememiş bir ego arasında aracılık eden bir rehber olarak gezegen döngüleri. Çok ilginç. Rudyard şey de diyor. Anne ve baba işlevlerinin evrenselleştirilmesi insan bilincinin evriminde gerekli süreçler. Yani biyolojik olandan ruhsal olana geçmek, büyüme şeklimiz bu zaten. Soru anlam için gökyüzüne bakıp bakmadığımız değil. Soru bu bakışın psikolojik kalitesi. İşte astrolojiye yönelik temelde iki farklı yaklaşım var. İlki işte gezegenleri yukarıda birey üzerine etkiler, bireyde etkiler yaratan varlıklar olarak ele almak. Bu modda harita başımıza gelen bir şey. İşte bazı gezegenler iyi, bizi koruyorlar, iyi şeyler getiriyorlar. Diğerleri kötü, işte bizi tehdit ediyorlar, işte yolumuzu kesiyorlar falan filan. Burada işte iyi bir dönemde miyiz, kötü dönemde miyiz diye kontrol ediyoruz transitlerimizi. Yani burada astrolojiyi bir çocuğun annesini kullandığı gibi kullanıyoruz. Ne yapacağımızın söylenmesi, rehberlik edilmek ve korunmak için yapıyoruz. Dış dünya kafa karıştırıcı ve bizden daha iyi bilen bir şey tarafından bu dünyanın yönlendirilebilir kılınmasını istiyoruz. Bu işte anne kompleksini ele veriyor bu aksiyonlar. İlla şiddetli bir kompleks olmasına da gerek yok. Bu yani bu yöndeki bir eğilim bile bunun işaretleri. İşte her ihtiyaç için güvenli bir tavsiyeye, güvenilir bir tavsiyeye sahip olan gökselleştirilmiş anneye bilinçsiz bir bağımlılık. Burada birey işte kadere vurgu yapıyor, işte az gelişmiş bir bireysellik sergiliyor. Zayıf bir Satürn işlevi gökyüzüne doğru aşırı bir işte ay fonksiyonu uzanışı. Ay fonksiyonunun abartı bir hale gelmesiyle telafi ediliyor. Bu ne zaman problematik? Bireyin kendi kapasitesinin yerini aldığında. Bir de bunun işte baba kompleksi versiyonu var. Orada da işte Satürn işlevi ay fonksiyonunun pahasına gelişmiş olan kişide teoriler ve işte mükemmel sistemlerde kayboluyor kişi. Her şeyi kapsayan kozmik bir düzeni keşfetmek için bir kaygı oluşuyor. İşte çünkü kendi içinde düzensizlik ve mantıksız gelgitler var. Yani ne pahasına olursa olsun netlik ve form arıyor. Sorunları önce onları rasyonel olarak anlayıp tam yerlerini kesin olarak görmedikçe bunları karşılamayı reddediyor sorunları. Yani baba prensibi normal şekilde gelişmemiş. Bu nedenle onu dışarıdaki her yerde arıyor. Bir dogma arayışı astrolojide. Ve mesela işte kişi gerçek babası baskıcıysa o zaman birey kendi doğum haritasını işte mengene gibi tutan bir kalıp olarak yaklaşabiliyor. Hayatı işte dediğimiz gibi dogmalarla karşılıyor. Burada ruhsal yaratıcılığın kaynağı kuru gibi. Peki astrolojiye pozitif ve olgun bir yaklaşım neye benziyor? Astroloji ile Satürn işleminden karşılaşmak, kuvvetlere bağımlılıktan ziyade bireysel benlik perspektifinden yaklaşmak demek. Yani doğum haritamıza yapısal bir bütün olarak yaklaşıyoruz. Pasif bir alıcıyı etkileyen etkiler listesi olarak değil,
toplam bireysel varlığımızın bir sembolü olarak bakıyoruz ona. Yani kendi yapısal yasamızın bilgilerini arıyoruz. İşte yeteneklerimizin birbirleriyle nasıl ilişkili olduğuna dair bir bunları kavramaya çalışıyoruz. Ee, Yani dikkatimizi zorluklara daha iyi bir şekilde odaklayabilmek için araçlar arıyoruz. Bu yaklaşımda her iki işlev hem Ay hem de Satürn fonksiyonlarının çalışıyor olması gerekiyor. Eğer Ay işlevi aşırı güçlüyse yapısal kavrayış kafa karışıklığına dönüşebilir. Eğer Satürn işlevi baskınsa da astrolog veya işte astrolojiyi kullanan kişi soyut kavramlarda kayboluyor ve karşısında ya da kendinde yaşayan kanlı canlı insanı gözden kaçırıyor. Yani olay sağlıklı versiyon dengede. Hiçbir doğum haritası kişinin bir anne kompleksi ya da başka bir kompleks sergilediğine dair tam bir güvence veremez. Harita sadece temel işlevlerdeki dengesizliği veya stresli krizlerin yaklaşık zamanlamasını gösterebilir. Yani astrolog sadece eğilimleri belirleyebilir. Bu eğilimlerin bir sonucu olarak gerçek hayatın ne olacağını kesin olarak söyleyemez. Astroloji şöyle çalışıyor. Yani fonksiyonel niteliklerden ve yapısal kalıplardan başlıyor. Ve organik bir bütünde her şeyin içinde. Yani Satürn atıyorum her haritanın her faktöründe mevcut. Hiçbir şey dışlanamıyor. İşte astrolog için bir baba kompleksi diye bir şey yok. Genel bir baba kompleksi diye bir şey yok yani. Bir kişi var, bir harita var. Daha önce hiç var olmamış ve var olmayacak bir benzersiz potansiyeller bütünü var karşımızda. Ve tekrarlanamayacak yani bu. Ve dolayısıyla hiçbir insan kompleksi de tam olarak tekrarlanamıyor. Çünkü bir kompleks bireysel kişinin tamamının stres altında çalışması. Yani tüm işlevleri bu kişinin ona katkıda bulunuyor ya da işte çözülmesine yardımcı oluyor. Bir kompleks bir mercek görevi görebilir. Yani sadece bir yara ya da bir hapis değil. Bir mercek. Bu mercekte işte bir komplekste ne oluyor? Kişi enerjisini, psikik enerjisini belirli bir yöne, sıradan hayatın nadiren ulaştığı bir yoğunlukta odaklıyor. Bu senaryoda bir kompleks olağanüstü başarılara da yol açabilir. Yani acı veren bir yaradan dünyada olağanüstü bir şeyin kanalize edildiği bir enstrüman haline gelebilir. İşte bir lider, bir sanatçı, bir dahi bu şekilde doğabilir. Yani komplekslerin bir mercek olarak böyle fonksiyonları da olabiliyor. Önemli olan enerjinin mercekten hangi yöne aktığı. Eğer bireyin yaratıcı ve bütünleştirici ruhu kullanıyorsa kompleksi yaratıcılığa gider. Ama kompleks tek başına kendisi eylemde bulunuyorsa burada yıkıcı sonuçlara gidebilir. Yani kendisine veya işte dokunduğu şeylere. Bu çok küçük bir ayrım değil ve astrolog için çok önemli bu. Çünkü harita bu ayrımı yapamaz. Haritanın bize gösterebileceği şey merceğin şekli. Gerilimin işte spesifik konfigürasyonu veya işlevin doğası. İşte atıyorum Satürn retrodur, Ay işte öyle bir burçtadır, şöyle bir burçtadır. Bunlar hikayenin nerede yaşandığına işaret ediyor. Sertlik nerede, kompleks nerede, nasıl bunu gösteriyor. Bize arazinin yapısını veriyor yani. Ama işte bu araziden ne geçecek? İçeriye doğru bir korku mu yoksa bu yaranın şeklinden dışarıya odaklanan, yaratıcı bir amaçla odaklanan bir ruh mu? Bunlar haritamızın bizim için cevaplayamayacağı sorular. Bunları sadece hayat cevaplayabilir. Günün sonunda astrolojinin görevi veya yapabileceği şey bize ne olacağını söylemek değil veya işte kaderimizi adlandırmak değil, enstrümanımızın şeklini göstermek. O enstrümanla ne çalacağımız bize kalmış. Bu Satürn ve Ay işte 4 tane dürtünün ilkiydi. İlkiyle alakalı komplekslerdi. Belirli bir varlık olma dürtüsü. Bir sonrakinde işte Jüpiter ve Merkür demiştik. Koruma ve sosyal dürtüler. Bunlarla ilgili olan kompleksleri de büyük ihtimalle önümüzdeki ay yaparım. Çünkü önümüzdeki haftanın bölümü belli ve sonra bir boğa bölümü var. 4 tane zaten bu kompleks ailesi. Her ay herhalde belki bir tanesini yaparım. Benden bu kadar bugünlük. Haftaya görüşmek üzere. Buraya kadar dinlediyseniz teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.